Good morning. Itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Kongnongla. Commissioner Secretary Health and Family Welfare Nagaland YK Khedo Sema pra koise, state laga sobse age rakhia medical college academic session tu July pra August 2023 pra shuru hobole National Medical Council pra ijazat dia chiti ahia pasate department pra bishi jor kuri kam khan kuri ase. K Khedo pra koise, show cause notice logote jawab di kena department pra first aru second assurance chiti aru affidavit tu 7th February aru 6th March te pathai dise. Etu karne tai pra 31st May 2023 tak te sob conditions khan tu pura punja bole paribo karne umid dise. K Khedo pra koise, department pra sob private health institutions, sorkar aru public offices khan te ahi thakia somai te tobacco free zone lagu kuri dibo aru sob manu pra mil milap dibole onurodh kuri dise. International Women's Day tu aji manai ase. Etu tu pura dunia te maiki khan pra samaj, toka poisa, cultural aru political kamyab kuria tu manai ase. Etu din mania pra maiki khan laga equality joldi uthai dibo karne kam kuribole mati ase. Etu sal celebration karne theme tu ase Digit All, gender equality karne innovation aru technology hisabi rakhi ase. President Droupadi Murmu pra koise, maiki khan pra sob jaga agi kuri kena dorkar kam tu kuri ase aru tai khan pra dangor kamyab records khan tu bi banai di ase. Aji International Women's Day laga occasion te tai laga message te President Murmu pra koise, maiki khan uthi kena bishi jaga te leadership position tu dhori ase. Nijor deshwasi aru bishi tu maiki khan logote tai laga wishes janai kena President pra koise, gender equality aru maiki empowerment kamyab kuri dibole etia bhi dorkar ase. President Murmu pra koise, desh pra nijor chukri bacha khan logote quality education dibole committed ase, eneka hole tai khan pra nijor takot pura tu paijan kuribole paribo. Tai pra koise ki chukri bacha khan tu khali nijor parivar ekla karone nohoi, hoile bi pura desh karone izzat ase. President pra koise, tai khan laga ideas, bhabna aru values pra ekta khushi thakia parivar, bhal samaj aru age barhai dia desh ekta tu banai dibole paribo bole koise. Rong laga festival Holi tu aji manai ase. Etu festival pra spring suru kuria aru bia upor bhal pra jitia tu manai kena lunar month laga antim full moon din tu manai ase. Manu khan pra etu din te sathi aru parivar khan logote rong lagai di kena khushi manai ase, prathana kuri kena aru bonfire cholai kena bia upor bhal pra jitia tu manai ase. President Droupadi Murmu pra Holi laga occasion te manu khan aru videsh te thakia Indians logote greetings janaise. Ekta message te tai pra koise, Holi festival pra kisam alag alag rong dikhai ase aru desh laga kisam samaj te mila jura kena bohia laga atma tu bi dikhai ase. President Murmu pra koise, etu khushi laga festival pra sob karone morom aru manu manu majote mil milap barhai dibole laga hubidha ekta tu di ase. Tai pra rong laga etu unique festival pra sob majote morom aru sathi bhai laga bhabna tu takot kuri dibole wish kuri dise. President pra manu khan logote eki logote milai kena samaj aru desh laga age barhai dibole aru dhun pati karone kam kuribole koise. Tripura te senior BJP leader Dr. Manik Saha to state laga notun Chief Minister hisabe aji shapat lobole pura tayar ase. Dr. Saha logote oath of office aru secrecy tu Governor Satyadeo Narayan Arya pra administer kuri dibole ase. Notun Chief Minister aru Council of Ministers laga shapat lua ceremony tu rakhibole ase. Ceremony te Chief Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, BJP Chief JP Nadda, tai logote kisuman Union Ministers, Chief Ministers khan North Eastern States pra aru kisam kisam manu khan pra jog lobole ase. Aru Union Minister Hardeep Singh Puri pra Swachh Saav tu suru kuri dise, June tu 3 hopta karone rakhi kena maiki khan laga age barhai dia Swachhata campaign hisabe Swachh Bharat Mission Urban 2.0 niche te rakhi ase. Campaign pra maiki khan he sanitation te loi kena maiki khan pra age kuria sanitation te bodli ani dia tu paijan kuri di kena mani bole bhabana ase. Etu lagu kuri dia somoi Women Icons pra Sanitation aru Waste Management, WINS, WINS Challenge 2023 laga first edition tu bi janai dibole ase. WINS Challenge 2023 pra maiki entrepreneur nohole maiki pra cholai thaka enterprises jon khan pra urban swachhata kamyab kuri dibole bhal kam kuri ase, etu khan paijan kuri dibole ase. WINS Award Awards 2023 karne nominations dia tu aji pra shuru kuri ase. Swachhata Yatra tu March 10 tarik pra shuru kuribo aro March 30 tarik ses hobole ase. June tu United Nations General Assembly pra International Day of Zero Waste hisabe janai dise. 34 states aro Union Territories laga representative pra 24 states aro Union Territories te yatra laga bhag hisabe mofusal tu jabole ase. Aro aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal din hobi.